Reit, wel, croeso I chi I gyd. Da ni'n gobeithio bod ni yn fyw rwan. A da ni'n gobeithio fod yna rai pobl beth bynnag yn gwylio ni. Croeso I chi I sesiwn darganfod olaf, y gynhadledd. Sori, mae'n nghyfrifiadur i'n gwneud rhywbeth. Croeso I chi. A ni, lyflu. Oce, ni'n deud, nath yng nghyfrifiadur I pacio fyny prawn yma, felly mae gen I fi gyfrifiadur arall yma, ac gwn I weld sy'n neud pethau weithio allan. Oce, felly, cyfarfod olaf y gynhadledd, a dwi'n teimlo fel sy'n ni, dylen ni fynd am Chinese wedyn, achos dyna be fysyn ni fel arfer yn ei wneud yn Aberystwyth. Dwi wedi cael Chinese I swper. O, neis. Hali'r daff, Liv. Hynda. Oce, briliant. Reit ta, wel mae gennym ni yn ymuno efo fi ag Elin heno, mae gennym ni ddau, ddau lwcus neu ddau anlwcus, ond da ni yn ddiolchgar iawn i'r ddau ohonoch chi, John a Lowry, am ymuno efo ni. Jyst yn cyflwyno chi hynna'n gyntaf. John, sa'ch chi jyst yn deud chdi bach yn mae'n amlwg, mae pawb sydd yn gwrando yn gwybod rhywbeth amdanoch chi beth bynnag, ond sa'ch chi'n deud chydig amdanoch chi'ch hunan? Na fe, wy'n weinidog yn Llwynhendy, tu fas I Lanelli, gyda'r bydyddwyr. Mae gen I wraig a 4 o blant a 3 o wyrion. So dwi'n gobeithog iawn. Lyfli, gret, diolch. A Lowry, sut ti'n dweud amdano ti? Dwi'n briod ar llun a dyn ni'n byw yn Aberystwyth a mae gen I 2 o blant a dwi'n dod yn wreiddiol o Fercher, so dwi o'r de. Hwre. Briliant. Just cwestiwn bach arall hefyd, sut mae'n teimlo I fod yn celebrity gan bod ti wedi bod yn ffryntio yr gwasanaethau nos? Pobl yn nabod ti'n y stryd eto, pobl yn gofyn am llofnodion? Wel, petai amgylchiadau fel, fi'n siŵr bysa nhw, ond na. Na, mae'n rhyfedd iawn, ond mae wedi bod yn lyflu, mae wedi bod yn rili hyfryd cael bod yn rhan o'r gynhadledd fel yna. Reit. Wel, da ni'n cychwyn efo rhyw gwestiwn ella chdi bach yn ysgam, just I ni gael ymlacio chdi bach a pobl wedi nabod ni well. So, y cwestiwn heno di beth i'ch, gan na bywyd y thema y gynhadledd a da ni yn edrych ar bethau sydd yn bwysig I bywyd. Beth ydych atgof cyntaf chi? Ych atgof cyntaf ydych chi'n fodlon rannu ella? Elin, ti eisiau mynd gyntaf? Oce. Dwi ddim yn siŵr iawn beth I fatgof cyntaf fi, ond dwi'n meddwl bod o yn ysgol feithrin yn y Bala, a jyst yn chwarae yn yr ysgol feithrin. Dwi'n byd exciting, jyst chwarae, dwi'n meddwl yna di bach twt, bod yn y tŷ bach yna, jyst chilio, joio bywyd. Dwi'n meddwl dyna'r cyntaf, dwi'n meddwl. Ella, na I gofio nes mlaen a fydd o'r rhy hwyr am rhywbeth fwy ffynnu. Oce. John, beth amdano chi? Cwbl o bethau, eistedd yn y pram a'r can terrier yn ngwarchod I, mas yn y cefen. Cwmpo wrth dringo'r polyn lein, dyna ni rhyw 2 siŵr o fod pryd hynny. Yna'n brofiad traumatic iawn I gwir y gwir. A wedyn malu si'r ffenest gyda mwrthwl. So fi'n teimlo bod y teils yn hongian drosodd. So nes I gymryd mwrthwl I drymo yn nhw. Oh dear. So... A dim cerydd, o'n I rhy ifanc. Dim cerydd. Waw. Na ni, oce. Lle nathoch chi gael eich magu gyda llaw? Llanelli. Lowry. Un traumatic sydd gen I hefyd, fi'n cofio cuddio mewn tu ôl I llenni, fi'n credu o'n I ar ein gwyliau rhywle, ni wedi mynd I rhywle yn Lloegr yn ein gwyliau, ni wedi bod yn gweld, achos y teledu, o'n I wedi gweld rhyw hysbyseb,
A fi'n cofio bod yr hysbyseb di upsetio fi. Fi'n cofio mynd i guddio yn y llenni fel bod neb yn gallu gweld bod fi'n yn y nagrau. A fi dal yr un peth, fi dal yn crio pan fi'n gweld pethau trist. Fi'n ofnadwy. Hysbyseb Kellogg's Cornflakes oedd e. A oedd e'n... Dwi ddim yn gwybod os oedd e go iawn, os dwi wedi dychmygu fe yn ymhen, ond dwi'n cofio rhyw robot yn mynd i fita cornflakes, a dwi ddim ceg dy fe. A fi'n cofio beichio crio. Dyna ni. Wow. Ond mae'n atgof cyntaf fi, ysbwys ddim yn bell iawn o ti Elin, o ran deiryddiaeth, alla ddim o ran amser. Ond yn Llandrillo, neu ges i magu tan bod fi'n 6 mewn pentre bach yn Llandrillo. Ddim yn bell iawn o Bala o gwbl. A jyst cofio yn yr ardd yn fanna. A mae gen i fi jyst rhyw atgofion o'r tŷ ag fues i yna chydig, jyst rhyw bythefnos yr ôl. Fues i nôl am dro i Llandrillo ag edrych ar y tŷ ag brofiad od iawn i fod nôl na a mynd am hlant i yn ôl i ddangos y tŷ a'r ysgol o'n i'n mynd i ac yn y blaen. Sydd mae'r ysgol di cael yn anffodus. Oce, grêt, lyflu. Iawn, heno, diolch o'r iawn, John, am rannu gyda ni heno ac am siarad. Oedd yr neges yn anhygoel o glir a perthnasol. Ni'n cychwyn, be nath daro ni o'r gwasanaeth heno? Elin, ti eisiau mynd gynta? Oce, na mynd gynta. O'n i am dweud, Lowry, ti eisiau mynd gynta? Nes i wirioneddol joio pregath hynna, mae'n fawr iawn. A dwi'n meddwl, wrth i fi kind of myferion efo chydig bach wedyn ar y nodiadau. Dwi'n meddwl y peth mwyaf o jyst yn lloni'n halon ni, oedd meddwl am y cwestiwn o beth sy'n rhaid i mi wneud i gael fachub. A wedyn meddwl am y milwr na. A jyst bod o mor driennus ac mewn sefyllfa. Dwi wedi meddwl lot am i sefyllfa fo. Dwi'n gwybod yr hanes, ond o'n i'n meddwl, mae'n bach, mae hyn yn ofnadwy o drist ac yn ofnadwy o ddifrifol. A pan mae rhywun yn y sefyllfa yno, swnio mor anobeithiol. Ond wedyn mae'r atab, fatha chi'n deud, rhywsyd mor syml. Ac o'n i wrth y modd pan chi'n deud fatha Iesu, mae'n golygu yr un sy'n achub. So, yr hyn da ni'n neud ydi troi at Iesu Grist, troi at yr un sy'n achub. A wedyn da ni'n cael gymaint, mae mor syml. A mae yna, pan mae pethau'n edrych mor dywyll a thrist ac anobeithiol, mae yna leini anhygoel ar ein cyfer ni. A na wrth hynna, just yn excitio fi eto, so nes i really joio hynna. Yn y taro fi, fi'n meddwl, yn fwyaf nath wneud i mas, oedd John yn dweud bod Paul yn gwybod bod y daeargryn yma ddim ar gyfer iddo fe ddianc, ond mwyn achub ceidwad y carchar ac yn dystiolaeth i rhai o gwmpas. Mae'n jyst mor garedig, mae'n jyst yn dangos calon caredig Duw bod yn jyst wedi trigarhau wrtho fe fel yna. Dyn ni angen clywed hynny, dyn ni angen gwybod bod Duw yn caru ni a bod e'n pytio ni, bod e'n gweld ein angen ni ac yn gwneud rhywbeth. A oedd hwnna just iddo fe, wnaeth achosi daeargryn just iddo fe a'i deulu. A mae hwnna just yn rhyfeddol bod Duw yn ymyrryd fel yna, mwyn yr un dyn yma rili fi. Ie, oedd o'n, beth taro fi hefyd, oedd just, oedd o'n tough nut, doedd, y dyn yma. Really go iawn. Bydde ddim y math o foi, bydde just yn mynd ac yn cael panics, really, dwi'n meddwl. A dyna ydi Cristnogaeth, ydi fod Duw just yn agor calonnau pobl. A mae o'n dyle fod ddim syni ni, ond weithiau da ni'n meddwl, dyma'r math o berson mae Duw yn mynd i weithio yna fo. Ond does gen Duw ddim type o gwbl na gys. Fi'n cofio cwrdd dda ex-mafia boss, oedd i dod yn Gristion. Mae'n boi really tough. Oedd yn ei bethau erchill i bobl, ond Duw jyst wedi torri mewn a jyst i agor i lygu do. Ac, ie.
Ydyn nhw'n clymu mewn yn neis gyda beth oedd Joss yn dweud yn gynt yn y wasanaeth ynglyn â pobl mae Dyw yn galw a fatha, dyn ni ddim yn gwybod, ond dyn ni yn mynd mas ac yn cyhoeddi a gadael i Dyw wneud ei waith, a mae hwnna jyst yn rhoi gymaint o ryddid i ni fel Cristnogion sy'n mae dyn ni gair Dyw a dyna ni'n ymddiried a dyna sy'n gennym ni gynnig yn dyfa, dyn ni'n pwyso ar hynny a mae hwnna jyst mor empowering, really, achos dyn ni ddim yn dibynnu arnyn ni, dyn ni'n dibynnu ar Dduw i weithio. A mae hynny'n gyffroes hefyd i feddwl, waw, be mae Dduw yn gallu gwneud. John, am wn i mae hwnna'n... Dwi'n siŵr bod chi yn cael atborth pan ydych chi yn pregethu yn y capel, ond dwi'n gwybod pan dwi'n pregethu weithiau di pobl ddim yn dweud, mae pobl sy'n dweud diolch neu yn y blaen, ond dwi'n bod yn brofiad od clywed pobl yn siarad yn syth fel yna. Be ydych chi eisiau cael drosodd o'r sgwrs ag o'r bregeth? Wel, o'n i wedi cael canllawiau bod ei gyflwyno'r Efengyl yn gynnes, felly oedd e'n syml yn yr ystyr hynny. Ond o ran y darlun y ceidwad y carchar, yn y newyddion, falle dros yr wythnosau diwetha, mae lot o bobl wedi bod yn teimlo yn braidd yn ddig a gwir y gwir bod atebion i gwestiynau ynglyn â Covid yn croesweid i gilydd, ddim yn glir ac yn niwlog a ddim yn help mewn gwirionedd. A hwnna nath ddechrau fi feddwl am y thema yna wedyn ni. Wel, mae beryg i hynny ddigwydd gyda'r Efengyl hefyd, wrth gwrs. Bod dim un ateb glir, ond mewn gwirionedd mae'r ateb yn glir, a mae rhaid i ni gadw fe'n glir ac i'r pwynt. So fel yna wy'n credu, dath arweiniad i fi wedyn at y testun yma o'r pethau ni'n clywed yn y newyddion yn yr wythnosau yn arwain at pan o'n ni'n recordio. Ie, mae yna, achos dyna un o'r pethau mwyaf rwystredig fel dwi'n ffeindio fel gweithiwr Cristnogol yng Nghymru ydy jyst y cymysgwch beth ydy Cristnogaeth a beth ydy be mae amdano fo, neu mae'n ei gymaint o draddodiadau, mae'n ei gymaint o enwadau ag pobl annibynnol ag eglwysi fengyledd a mae gyd yn gymysgedd mawr dydy. A felly oedd ffaith bod o jyst mor syml. A mae'n gallu creu rwystredigaeth. Dyna oedd yn dod drosodd yn y newyddion, a pobl yn rwystredig. Bod dim yn neges yn gliriach ynglyn â Covid oedd hwnna. A wy'n siŵr bod yr un rwystredigaeth wedyn gyda'r Efengyl hefyd. A mae rhaid ni geisio osgoi hynny. Gwych, diolch. Yn amlwg, y thema fawr oedd fod ni mewn angen, a felly bod ni angen galw allan. Dwi'n eisiau mynd o gwmpas yn gofyn i chi, neu pryd nathach chi, da ni wedi sôn am be oedden ni'n cofio gyntaf, ond beth am pryd ydych chi'n cofio galw allan gyntaf am Grist, achos da ni wedi deud yna, na dyna di Cristnogaeth, nid dilyn rhyw set o rheolau na'n byd fel la, ond y berthynas real na a galw allan. So, beth am sut nathach chi ddod i'r sefyllfa yna? Lowri, sut ti'n fodlon rhannu? Wel, ges i magu mewn teulu Cristnogol, so ni wedi arfer clywed am Dduw a wedi arfer meddwl am Dduw. Ond fi'n credu cyfnod yn yr arddegau hwyr, jyst cyn mynd i'r coleg, pan mae popeth yn gymleth iawn, fi jyst yn edrych nôl y cofio jyst y teimladau cymleth yma fel person. Dwi'n teimlo fel hyn, mae pawb yn edrych arna issues teenage na. A jyst yng nghanol hyn i gyd bod yn ymwybodol o fy mhechod fi fy hun. A o'n i'n mynd i'r capel ac o'n i'n clywed pobl yn cyhoeddi gair Duw, yn pregethu gair Duw, ac o'n i'n meddwl, bobl, mae'n siarad i fi. A bod o'n i'n meddwl bod fi'n dilyn Iesu cyn hynny, ond oedd rhywbeth am hyn oedd yn
oedd e'n exposio fi fel pwy o'n i ac yn dangos I fi pa mor ychyfu oeddwn I tu fewn a hynny yw, gwrthryfel yn y fi yn erbyn Duw. A am gyfnod wedyn, a gyd o'n i'n ymwybodol oedd y pechod yma yn y fi. A just yn desperate, y teimlad na o desperateness. A gwybod bod Duw yn casau ymhechod I. A bod fi ddim yn heiddi I Dduw derbyn fi. Ond eto gwybod, does dim byd arall dy fi wneud. Fi methu mynd I yma'n arall. Dim ond Duw sydd yn ateb. A fi'n cofio cyfnod hir iawn o desperate, wel edrych nôl, real desperation, fi'n cofio crio a just gweddio ar Dduw, please, please, please. A just ddim yn teimlo bod fi'n cael derbyniad gyda Duw rywsut. A gath hynny am gyfnod hir, really. Ond wedyn dwi ddim yn siŵr, dath o goleuni rhywbryd. Nath ffrind I fi ddweud, pan o'n i'n rhy embarrassed I weid hyn o'r neb, achos ni'n meddwl mae Cristnogion o gwmpas fi, maen nhw gyd yn sorted, fi'n methu dweud bod fi'n teimlo fel hyn, a fi'n methu cyfaddef bod fi wedi pechu fel hyn, a fydden nhw just yn... So, o'n I just ofn. A nath ffrind I fi ddweud, wel, nag yw ti'n credu hyn, yw ti'n credu yn Iesu, be mae Iesu wedi dweud, a fes I, wel, ydw. A wedi, wel, dyna ni, really, ynddo fe, fel hynna, ynddo fe, mae yn syml. A rhywsyd yr ofn yn y fi I cymitio I dderbyn y syml rydd yna, really. Achos o'n i'n gwybod bod fi'n heiddi cosp, methu derbyn bod fi ddim yn mynd I cael yn hosbi hefyd rhywsyd. Ond wedyn jyst y rhyddid na, I gredu ac I ddweud, iawn Duw, os ti'n dweud hyn, iawn, na I dderbyn hynny. A mae hwnna wedi bod gyda fi ers hynny, really. Just, ti'n meddwl y pethau sy'n codi, chi'n meddwl, na, mae Duw wedi dweud. A mae rhaid I ni at rhyw bwynt dweud, fel mae Duw wedi dweud, does dim byd I fi ddweud na, mae rhaid I fi just derbyn. So, sorry, mi'n siarad gormod. Na. Great. John, beth amdano chi? Wel, o'n I o deulu parchus, ond dim Cristnogol fel y cyfryw. A wedyn, des I gwrdd â Cristnogion mewn grŵp astudiaeth Feiblaidd pobl ifanc, a wedyn mynd I gwersyll gyda'r mudiad. A des I weld yn straight, oedd rhywbeth gyda nhw o ddim gyda fi. O'n i'n gwybod yn iawn. O'n i'n mynd i'r ysgol Sul, o'n i'n blentyn da ac yn y blaen, ond o'n i'n gallu gweld yn syth. Oedd ddim eisiau neb I weithio fi. O'n i'n gwybod oedd gyda nhw berthynas â Iesu Grist. Ac oedd ddim yr un peth gyda fi. A dyna beth nath arwain fi wedyn I wrando, yn yr astudiaeth, I wrando yn yr gwersyll a gweddio a galw ar yr arglwydd. Fi sydd ddim yn brwydro mor hir falle a Lori, profiadau pawb yn wahanol gyda hynny. Ond dyna beth nath arwain ato fe. O'n i'n gweld y gwahaniaeth, o'n i'n gwybod. Oedd ddim yr un peth gyda fi ac oedd gyda nhw. Dyna o'n eisiau. Diolch. Elin? Wel, yn debyg I Lowri, ges i'n amagu mewn teulu o Gristnogion. So, mam a dad yn Gristnogion. Ac oedden nhw fatha darllen y Beibl hefo fi ac yn gweddio efo fi fatha pan i'n hogan bach. Ond o'n i'n berson bach, wel, dwi'n di newid lot. Dwi fel ydw I, deg gwir. So, o'n i'n meddwl lot am bethau ac yn cwestiynu ac fatha dwi'n cofio, na, di hwn ddim yn un o'r atgofion cyntaf, ond mae'n atgof eitha cynnar. O fod, na I ddweud y manylion I gyd chi, so gyda ni doilet fatha lawr ryw, fatha hôl rili hir pan oedden ni'n byw yn cael ei gabala, ac oedd o rili weird a rili tywyll, ond dwi'n cofio bod yn fanna, a just meddwl am y cwestiynau yma, fatha mel, iawn, ys ti Duw'n bodoli? Pwy nath wneud Duw? Sut mae amser yn gweithio? A just yr holl bethau yma, ac oedd o rili bodro am fi. So, o'n i'n gryduras bach weird, rili. Ond, dwi'n cofio fatha, so o'n i'n meddwl, mae Duw yn bodoli, dwi'n gwybod hynny. Ac o'n i'n trystio hynny, ond wedyn, dyma ni fel teulu yn mynd I wyl Pasg Cristnogol enw Spring Harvest rhyw flwyddyn.
Ac dyma mrawd mawr i yn mynd i gyfarfod i'r plant. Ac oedd o'n Saesneg. Ac os da chi'n nabo fi, da ni'n siarad Saesneg yn dda iawn fel teulu. A wedyn nath o ddod adre ac oedd o wedi dysgu adnod yn Saesneg. Ac o hyn yn amlwg yn impressive iawn. So da ni wedi arfer wneud rhai Cymraeg fatha bob dy Sul, a wedyn Saesneg. So oedd wedi dysgu, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Sy'n addas iawn yn edrych yn ôl. Ond fel pensiwn nes i ddim mynd, ond so waith, ni ddim mynd i'r fanyliau i gyd. Ond basically, nath o ddod yn ôl, ac oedd o wedi clywed yr efengil yn yr cyfarfod plant, a sut bod Iesu Grist yn gallu fatha meindio'n perthynas ni fod Duw bod ni'n bell o ddi wrth Duw, oherwydd yn pechod ni, bod ni ddim yn iawn hefo Duw, a bod Iesu Grist i dod er mwyn neud ni'n iawn efo Duw. A wedyn nath o ofyn i mam, oedd o fatha, basically, chydig bach da'r cwestiwn na, fatha, be dwi'n neud dwi'n, sut ydw i'n dod yn Christian? A dyma mam yn egluro bod da ni ddod o flaen Duw, a da ni wedi dweud sori am beth da ni wedi neud, a gofyn, neud i ddod i fyw yn yn halw ni. So, o'n i'n gwrando ar hyn i gyd, achos hefyd dwi'n busneslyd. So, o'n i'n gwrando ac o'n i'n meddwl, a fi, dwi eisiau gwneud hynny. So, dyna oedd y cychwyn, a dyna pryd nes i weddio ni galw allan yn fynneg. Ond dwi'n meddwl yn wahanol i chi, o'n i'n ifanc iawn pryd hynny. A dwi wedi gwneud andros o lot o gamgymeriadau ar hyd y ffordd. A fatha, so dydy bod yn Gristien ddim yn meddwl, bwm, da chi'n sortid o fanna, da chi'n bersio bach perffaith, yn cario ymlaen efo'ch bywyd. Ond fatha, beth dwi wedi ddysgu, di bob tro dwi'n gwneud yma sydd just ddim yn iawn. A di o ddim mater o dorri rheol, mae just ddim yn iawn. Pan dwi'n dod yn ôl at Duw, mae Duw yn derbyn fi ac yn haru fi a dwi'n cael gymaint o groeso yn ôl. Mae jyst mor anhygoel. Ie, dwi'n cofio yn ydi, nes i fynd i ymgyrch gan foi o'r enw Louis Palau yn Mangor. Mae rai bod yn yr 80au. So, 89, ie, oce. Ac o dod adre, a dwi'n cofio hwnna'n cael effaith mawr arno fi. Ar galw allan yma ar Dduw yn syth, sylweddoli, dwi ddim yn iawn, dwi angen help. Ond ges i trwy gyfnod hir iawn, really, trwy ysgol, a just weithiau'n teimlo'n, ella bod fi wedi dod yn Gristion, a wedyn, dwi'n cofio beth yn taro fi o'n i'n meddwl bod fi ddim yn credu ddigon, neu bod yn ffydd, gen fi ddim digon o ffydd mewn ffordd. A dwi'n cofio siarad efo rhywun amdano fo. A dwi'n cofio fo'n taro fi hefyd yn hun, just y syniad yma bod fi bron efallan edrych arno fo fel rhyw fath o system, bod rhaid fi wneud rhywbeth mwyn derbyn rhywbeth. Ond just taro fi, hold on, mae Iesu yn real, mae Duw yn real, gallai ofyn iddo fo. Dwi'n teimlo bod gen i fi ddigon o ffydd. Ac un o'n hoff adnodau fi ydy pan mae'r tad na'n gofyn i Iesu achub wella i'w blentyn o, a mae Iesu'n deud, mae unrhyw beth yn bosib i rywun sydd efo ffydd, a mae'r tad deud, mae gen i fi yn helpa'n angredyn i Iesu. Fi'n credu, ond dwi'n meddwl fi'n credu ddigon, ond please helpa fi. A cofio troi at Iesu, a just yn hynny sylweddoli, waw, dwi'n siarad efo rhywun rwan. A dydy o'm dim maint yn ffydd i ydy o, ond actually fo. A profi'r newid yna wedyn. Pan o'n i'n gofyn, o'n i'n gweddio, please rhoi mi sicrwydd, please gweithio yn y mywyd, a dwi'n gweld fo'n dechrau gweithio. Ydych chi'n edrych di bach mwy dofn ar hynna ta, achos wedi deud hynny, nid system credu ydy Cristnogaeth. A fysa rhywun yn medru dadle efalle, o rei o'r pethau ydych chi a fi wedi ddeud, da ni bod ni just, da ni wedi credu, a felly da ni wedi credu mewn rhywbeth sydd ar bapur, sydd yn oeraidd mewn os hoffech chi. A felly dyna di sail yn ffilm ni. Sut da ni'n profi yr achubiaeth yma ta? Sut da ni'n profi perthynas efo Duw? Mae'r peth yn real i ni fel
fel pobl o ddydd i ddydd. Mae hwnna'n cwestiwn rili anodd, dwi'n gwybod os dwi'n glir efo fo. Na i gychwyn te, a wedyn, lle gwch chi jumpio fewn very much. Dwi'n meddwl bod o fatha, o ystyried y mywyd i, so rhywsyd, fyswn i'n dweud, dwi wedi bod mewn perthynas efo Duw ys amser maith rwan. A dwi'n meddwl mae yna lot o bethau sydd yn greu fel, wel, wrth gwrs, dwi mewn perthynas efo Duw yn rhoi sicrwydd i fi. Dwi'n meddwl un o'r pethau mawr ydy, so da ni'n deud y Beibl, so ydych chi'n sôn rhywbeth ar bapur sydd yn oeraidd, ond dydy'r Beibl ddim yn oeraidd, dio ddim jyst yn rhywbeth ar bapur. Da ni'n trystio mae'r Beibl ydy gair Duw. Ac ella, os da chi ddim yn Gristion, bod chi'n meddwl mae hynna'n bizar, pan bod chi'n meddwl bod yna lyfr special a mae gair Duw ydy o. Ond mae o wirioneddol yn air Duw. Dwi'n meddwl, yn bersonol fedra i ddweud, dwi wedi profi hynna drwy pam yn y mywyd, mynd drwy sefyllfa'n, ac dwi'n cofio rhywbryd llynad, meddwl, ac just cael rhyw ddyrnod lle o'n i'n poeni ac o'n i'n meddwl, be os nad ydi o'n air Duw? Be os dwi'n wrong? A nes i cael fath o'r panics bach yma, a wedyn y dydd canlynol, o'n i yn y capel, ac i fod yn onest o'n, dwi'n yn cofio be oedd y bregath, a dwi'n yn cofio be oedd y gair, ond be dwi'n cofio ydy, nath o just siarad mor glir, o Duw fatha, be bynnag o'n i'n mynd trwyddo ar y pryd, oedd fatha y gair oedd y bregath yn taro'n halo ni, ac oedd o'n union be o'n i angen i glywed, ac nath Duw just rhoi sicrwydd yn hal, o'n i'n dweud, Elin, dwi'n siarad efo chdi wan. A gymaint o weithio mewn pregethau, a falle, a prima y gair yn cael ei ddarllen, neu pryd dwi'n dod at y Beibl, yn ddiaml neu ddios, fatha, mae Duw yn siarad efo fi, a dwi'n darllen dweud, o ia, diolch. Ac ar rhai adegau hefyd, dwi'n cofio gweddio, a wirioneddol fatha clywed Duw yn siarad efo fi. Si brofi chydig yn ôl lle, o'n i'n teimlo bron yn teimlo fatha'r milwr yna, jyst yn teimlo mor anobeithiol. A Duw jyst yn siarad efo fi ac yn deud yn union be oedd angen yn y foment yna. So dwi'n meddwl, o'm mhrofiad i, dwi'n gallu tystio bod fi yn nabod Iesu Grist. Bod Iesu Grist wedi mynd i'r berthynas yna, oedd yn hollol doredig cynt. A rwan bod fi'n cael troi at Duw a siarad efo fo, ac i alw fo'n dad nefol i mi. Mae mor hyfryd yn dweud. Mae yn rhywbeth sydd yn anodd i gyfleu, achos mae rhywbeth sydd ti hwnt i gyfleu mewn lot o ffyrdd hefyd. Ni jyst yn meddwl pan mae Iesu'n gadw'r dŵr bywiol i ni, a pan ti'n dod at Iesu ac yn derbyn Iesu, mae'n gadw'r ysbryd glân i ni, a mae'n rhoi'r ysbryd yno ni. A pan ti'n cerdded gyda Duw, ti'n ymwybodol o'r ysbryd yn gweithio yn y ti ac yn siarad gyda ti fel ti'n sôn. A mae jyst yn rhyfeddol, a mae yn rhywbeth goruwch naturiol. Dyw e ddim yn perthyn i'r byd yma, dyw ddim yn dod ohono ni. A mae'r ffordd mae'n effeithio ar bob agwedd y fywyd. Fatha jyst pan chi'n mynd mas i ganol byd natur a chi'n gweld y byd o'ch cwmpas, a mae Duw yn siarad gyda chi trwy hyfrytwch yr holl greadigaeth o gwmpas. A pan chi'n nabod Iesu, mae fel bod y greadigaeth yn gweiddi, mae'n feddarol, mae Duw yn rhyfeddol ac yn brydferth. A mae jyst gwybod am y profiad yna, o'r llawenydd yna, o weld popeth o'r newydd. Mae yn fywyd newydd, a mae'n bywyd i'r eithaf. Yn anffodus, achos bod dyn ni dal yn bechadurus, a wedyn mae emosiynau ni'n mynd lan a lawr, a sut ni'n teimlo mynd lan a lawr. Ond diolch i Dduw bod e'n cario ymlaen gyda ni, bod e'n cynnal ni, a bod ni yn cael y moments na pan dyn ni yn, just pan mae Duw just yn rhoi fatha sioc i ni eto o'i hyfrytwch e. Fi'n cofio'r blaen, o'n i wedi bod o dan pwysau pechod, rhywbeth ddigwyddodd, ac o'n i'n meddwl, fi rili wedi gadael Duw lawr, mae'n peth ofnadwy gyda Duw, fi rili wedi mesio fyny. A fi'n cofio digwyddodd rhywbeth, oedd e fel bod Duw jyst yn dweud, fi'n caru ti. A o'n i'n meddwl,
diolch Dew, dyna be o'n i angen, a dyna be... Mae e jyst mor lyflu, a mae e tu hwnt i eiriau, ond mae e'n ffantastig. A mae e werth i gael yn dyma. Dwi'n cofio mynd trwy gyfnod anodd yn i'n sal, ac o'n i'n dysgu ac o'r roedd yn dysgu ac yn y blaen, a just dechrau cwestiynu bob dim. A mewn ffordd, nath Duw tynnu'r holl pethau teimladau personol na off oddi arna fi. Ac o'n i'n teimlo hollol ar goll, ond just dechrau mynd i edrych mewn a bron mynd nôl i'r cychwyn a sylweddoli, hold on, mae hyn yn wir, so edrych, mae'r dystiolaeth am Iesu Grist, be oedd Steff yn sôn am neithiwr, os di Iesu wedi atgyfodi, yna mae rhaid iddo fo gael effaith arna ni, os di pethau ma'n wir, a jyst dechrau mynd i edrych ar y peth o'r safbwynt yna hefyd. Achos mae gennym ni'r ddwy ochr, does, mae gennym ni beth yn ni'n teimlo, ond hefyd beth sydd yn wirionedd. Ac wedyn mae gennym ni hefyd yr peth yma lle mae Duw yn siarad efo ni o ddydd i ddydd, a mae'r pethau'n digwydd, a dyn ni'n kind of gwybod, hold on, mae fel se, ti'n dweud mae fel se Duw sy'n rhoi rhywbeth i ni yn y sefyllfa yna. John, o ran, fel gweinidog, wy'n siŵr bod chi'n cael pobl yn dod ata chi, ond os oes rhywun sydd yn gwrando a sydd isio adnabod Duw, a mae hyn, mae'n digwydd ar draws, hynny di, da ni'n medru meddwl am, mae trion yn ni lle di dod yn eitha ifanc, ond mae pobl hŷn hefyd yn sôn, maen nhw'n gweld Duw o'i cwmpas, maen nhw'n ymwybodol bod yna rhywbeth mwy. Maen nhw'n ymwybodol bod yna rhywbeth neu rhywun tu ôl y cyfan. Sut fydde rhywun yn mynd ati sut fysa chi'n cynghori rhywun i fynd ati i chwilio ac i geisio am Dduw? Wel, wy'n cymryd bod nhw'n mynychu capel neu rhywbeth, falle mynychu capel lle mae rhywun yn pregethu yr Efengyl. Hynny yw, pregethu y Beibl fel gair Duw, fel ni wedi clywed. Ac yn canolbwyntio ar y gair a canolbwyntio ar yr arglwydd Iesu, beth mae wedi wneud drosto ni. Mae hynny'n help o hyd. Ac wedyn i ddarllen gair Duw yn bersonol, wrth gwrs, darllen Efengyl Iowan a'r Efengylau eraill, i alw ac i ofyn am help. Cristion arall falle sydd wedi bod o gysylltiad, sydd wedi bod yn bont iddyn nhw, neu weinidog, a galw ar yr arglwydd, fel ni wedi clywed heno, galw pwyso ar yr arglwydd Iesu. A weithiau mae yna gwestiynau, weithiau mae yna deimladau cymysg, fel i chi gyd wedi dweud a gweud y gwir, ac ymheuon yn dod ar brydiau felly, a dwi ddim yn rwydd wastod, dwi ddim yn fel rhoi coin mewn machine a bar o chocolate yn dod mas, achos perthynas real yw i ni'n real, a mae Duw yn real, a mae'n nabod ni, a mae'n delio gyda ni trwy amser, ond i bwyso ac i ymddiried ac i alw ac i ddisgwyl wrth yr arglwydd hefyd. Mae addewid trwy'r amser yn y Beibl, disgwyl wrth yr arglwydd, caiff y sawl sy'n disgwyl wrth yr arglwydd beth i siomi, i ddisgwyl wrtho fe. Ac fel wedys ti fi'n credu, Steff, rhywbeth personol real yw ac i agor yn calon ni hefyd, ac i ddweud beth i ni'n teimlo, i ddweud beth i ni'n ofni, ac i ofyn ac i alw, ac mae'n siŵr o ddod. Mae'n siŵr o afel yn dod ni, ac mae'n siŵr o'n codi ni. Lyfli, diolch. Dwi'n meddwl bod yna'n le ffantastig i ni orffen. Dwi wastad yn syni, ar gychwyn hanner awr, dwi'n meddwl, da ni'n mynd i gael trwy hwn a wedyn, mae'n jyst yn mynd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, diolch i'r tri ohonoch chi am ymuno, diolch yn arbennig i Elin sydd wedi bod yn gwmni y tair noson yma ac i bawb arall sydd wedi cymryd rhan. Diolch hefyd i bawb arall sydd wedi wneud stwff efo'r holl gyfarfodydd a bob dim sydd ymlaen efo'r gynhadledd yma. Byddwn ni'n gadael y stwff fyny ar YouTube ac ar y wefan am gyfnod, felly lle pobl fynd yn ôl ac
dwi'n gwybod bod y plant yn fama wedi bod yn edrych ar awr i blant tua 5 gwaith bob dydd yn barod. Felly, ond fydden ni'n annog unrhyw sydd wedi gwylio, os oes gennych chi gwestiynau, y lle cyntaf wrth gwrs i fynd ydi at Dduw ei hun ac i ddarllen y Beibl ac i anol o allan arno fo. Ond os ydych chi eisiau help, os ydych chi eisiau cyngor neu beth bynnag, yna fedrwch chi cysylltu, cysylltwch efo capel, lleol capel ydych chi'n gwybod sydd yn, fel o John yn dweud, yn cymryd y Beibl o ddifri. Neu fedrwch chi fynd i holy-cymru.org sydd yn wefan sydd yn edrych ar gwestiynau gwahanol am yna ffurflen cysylltu yn fanna. Fedrwch chi gysylltu efo ni trwy hwnna. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd a pob bendith, a gobeithio efo'r gynhadledd beth bynnag, gobeithio blwyddyn nesaf byddwn ni nôl efo'n gilydd yn Aberystwyth. Sy'n ffantastig bod yna.